الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين بنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا غفيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل وتوفنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل وتوفنا والمسلمين.
لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل ولم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وصحبه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا في حزبه ويرزقنا محبته ويتوفانا على منته ويحشرنا في زمرته. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الولي المقدم محمد بن علي العلوي بجميع سادتنا الذي على وصولهم وفروعهم وذوي الحكم عليهم أجمعين أن
الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركة وصاحب الراتب وكتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس ووصولهما وفروعهما وتوفيق عليهما أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويحيي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة بالقبول وتمام كل سور مأمول وصلح الشام ظاهر الباطن في الدين والدنيا والآخرة دافئة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا مع اللطف والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والغفي على دين الإسلام والإيمان بلا فتنة ولا امتحان بحق سيد ولد أدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأمداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد جبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم اعذنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا موجبة الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وكفى بهما من نعمة. الحمد لله على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على نعمة الإيجاد. الحمد لله على نعمة الإمداد. الحمد لله على نعمة الربوبية والألوهية. الحمد لله بجميع المحامد كلها ما علمنا منها وما لم نعلم حمدا به يرضى عنا في هذه الساعة. أصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كل ما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. آمين. أما بعد. Beliau Al-Habib Malik bin Yahya Segaf memulai kajian pada malam hari ini dengan pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya kepada kita semua, nikmat iman, nikmat Islam, dan cukuplah nikmat yang dua ini nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita.
Dan Allah juga memberikan kita kehidupan, mengadakan kita dari ketiadaan. Kemudian diberikannya kita karunia oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikannya kita umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pujian-pujian yang sangat banyak, pujian yang meliputi segala pujian. Pujian tersebut ialah pujian selama orang memuji Allah, dan tatkala orang lupa kepada Allah pun juga pujian terus ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun setelah itu نقف قليل مع قوله سبحانه وتعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. الله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن أن ما من دابة في هذا الكون كله، سواء كانت هذه الدابة كبيرة أو صغيرة، بشر أو حيوان أو كل متحرك يدب على الأرض، إلا على الله رزقها ويعلم سبحانه وتعالى مستقرها متى تستقر ومستودعها. فسبحان الله العظيم الحليم الذي يعلم كل شيء وبيده كل شيء وهو الرزاق. Pada malam hari ini kita mempelajari tentang suatu ayat yang sangat agung yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang maksudnya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lah Tuhan yang memberikan rezeki kepada seluruh yang melata di muka bumi ini, dan Dia pun mengetahui kapan makhluk itu tinggal, bertahan, dan di mana tempat-tempat mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala lah Tuhan atau Zat yang Maha Pemberi seluruh rizki kepada hamba-hambanya. فالله سبحانه وتعالى أخبرنا أنه ما من شيء في هذا الكون إلا هو من صنعته، من خلقته سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan bahwasanya seluruh sesuatu yang melata, seluruh apapun yang di alam semesta ini adalah Allah Subhanahu wa taala yang memberikannya rezeki dan yang mengadakan. إذن هو الذي أوجده هو الذي يتكفل برزقه. Maka karena itu Allah yang mengadakan, Dia juga yang menanggung akan rezeki mereka. وهذه المخلوقات كثيرة في السماوات وفي الأرض وفي البحر وفي البر وما بين السماء والأرض وفي الكائنات كلها. Dan makhluk ini sangatlah banyak. Ada yang di laut, ada yang di bumi, dan bahkan di antara keduanya. Dan makhluk Allah Subhanahu wa taala ada di seluruh tempat di dunia ini. فكيف نتوكل على الله؟ Maka bagaimana kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala? البر في حيوانات قال العلماء خلق الله في البر 400,000 دابة أو 400,000 عالم أمة، 400,000 أمة. Di dalam bumi ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan 400.000 umat. وخلق في البحر 600,000 أمة. Adapun di laut Allah menciptakan 600.000 umat. وخلق ما بين السماوات والأرض كثيرة من الطيور يرزقها كلها واحد اسمه الله سبحانه وتعالى. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk yang sangat banyak di antara keduanya, antara langit dan bumi, seperti burung yang Allah seluruhnya itu memberikan rezeki kepadanya. والله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم يحدث هذا الإنسان خصوص، الإنسان خصوص فقط ينزل عليه القرآن ويرسل إليه الرسل من البشر. Dan Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan menyebutkan di dalam Al-Qur'an makhluknya, yaitu manusia, yang Allah mengirim kepada mereka itu rasul daripada bangsa manusia. هذا الرسول ما يأتي من نوع لم يكونوا من الجن، والقرآن لم يكن ينزل على الجن ولا على الملائكة ولا على الحيوانات، إنما أرسل وخص به الإنسان، هذا الإنسان بني آدم. Dan rasul tersebut bukanlah daripada jin, yaitu rasul ialah daripada manusia. Dan Al-Quran pun diturunkan bukan kepada jin, bukan kepada malaikat, tetapi kitab-kitab Allah diturunkan kepada manusia. لماذا؟ Kenapa demikian? لأن الإنسان هذا سماه الله جهول ظلوم. Karena Allah Subhanahu wa taala menamakan manusia ini orang yang jahil dan orang yang zalim.
جحود. dan orang yang ingkar akan nikmat Allah. كل شيء في هذا الكون يسبح بحمد الله سبحانه وتعالى ويؤمن بالله ويثق أن الله سيرزقه. Seluruh makhluk di alam semesta ini selain manusia bertasbih kepada Allah dan mereka beriman kepada Allah, percaya akan rizki yang Allah berikan kepada mereka. كل دابة متوكلة على الله إلا هذا الإنسان. Seluruh yang melata di muka bumi ini bertawakal kepada Allah terkecuali makhluknya satu, yaitu manusia. فلذا قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتعود بطانا. سبحان الله، ما في عندها مشاريع، ما في عندها أموال، ما في عندها رصيد، ما في عندها الأشياء التي عند الإنسان، لكنها تغدو صباحا جائعة ثم تعود شابعة متوكلة على الله سبحانه وتعالى جل في علاه. Sehingga Nabi besar Muhammad SAW menyatakan di dalam sebuah hadisnya mengkhitab seluruh manusia. Di dalam hadisnya beliau bersabda, jikalau kalian bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala tawakal yang sempurna, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rizki kepada kalian sebagaimana Allah memberikan rizki kepada burung. Yang di pagi hari burung tersebut berangkat dalam keadaan lapar, tetapi dia pulang ke rumahnya di sore hari, di malam hari dalam keadaan kenyang. Burung tersebut tidak seperti manusia, kedida gawian utap, kedida duit di bank, kedida amal yang seperti manusia, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikannya rezeki karena keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. المشكلة في العالم الآن، في هذا العالم في هذا الزمان، ليست مشكلة أن ما في مال، موجود مال، ما في رزق، موجود رزق، لكن مشكلة أزمة أخلاق، أزمة عدم التوكل على الله، عدم الثقة بالله. Maka problem terbesar di zaman sekarang ini bukan tidak ada duit, bukan tidak ada rezeki. Seluruhnya alhamdulillah ada. Maka problem terbesar di zaman kita sekarang ini ialah kurangnya tawakal kepada Allah, akhlak yang menurun terus. الحيوانات متوكلة على الله أكثر مننا يا بني آدم. Para binatang mereka itu bertawakal kepada Allah lebih besar rasa tawakulnya daripada kita manusia. من يرزق الطير في السماء؟ Siapa yang memberikan rezeki kepada burung yang berada di langit? من يرزق الذرة هذه في جحرها وفي بيتها؟ Siapa yang memberikan zarrah, sesuatu binatang yang kecil sedangkan dia berada di dalam sarangnya? من يرزق الحشرات هذه، كل هذه الحشرات في هذا العالم، الحشرات والحيوانات، من يرزقها غير الله سبحانه وتعالى؟ Siapa yang memberikan rezeki kepada binatang-binatang kecil, serangga dan binatang-binatang yang sangat banyak di muka bumi ini selain Allah Subhanahu wa taala? كل هذه الحيوانات والمخلوقات تمشي على النظام الأول إلا الإنسان هذا ليس يمشي على النظام الأول، خصوص في هذا الزمان عنده أشياء وأسباب كثيرة لجلب الرزق، ولكن مع ذلك هو خائف. Seluruh makhluk dari awal diciptakan sampai sekarang mereka terus berjalan seperti peraturan pertama, yaitu bertawakal kepada Allah. Sama tata cara mereka mencari rezekinya tidak ada berubah, terkecuali manusia. Manusia senantiasa terus-menerus perkembangan zaman ke zaman untuk mencari rezeki tambah banyak. Tetapi tetap saja manusia dengan perkembangan zaman yang begitu pesat tetap takut atas rezeki yang Allah berikan kepadanya. مر بعض الأعراق وبعض الصالحين يقرأ قوله سبحانه وتعالى وفي السماء رزقكم وما توعدون، فقال ذلك الأعرابي آمنت بالله. خلاص الله قال رزقكم في السماء وما توعدون، آمنت بالله. فقرأ الرجل الصالح فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فقال ذلك الأعرابي من أغضب ربي حتى يقسم؟ خلاص يكفي كلمة، الله يقول رزقكم في السماء، انتهى الكلام. هل يحتاج إلى أن الله يقسم؟ الله يقسم لكي نتيقن، لكي نصدق، ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Di suatu ketika ada seorang laki-laki yang soleh, beliau membaca firman Allah Subhanahu wa taala yang maksudnya
dan dari langitlah rizki kalian akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kalian. Maka kebetulan didengar oleh Arab Badui, orang Arab khusus mendengarnya, maka kata dia, aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala atas janjinya. Kemudian laki-laki yang soleh tadi membaca lagi firman Allah yang kedua, yang mana Allah bersumpah atas janji-janjinya akan diberikan kepada hamba-hambanya. Lalu kata sang lelaki yang Arab Badui tadi, siapa yang berani membuat Allah marah sehingga dengan rezekinya saja dia perlu bersumpah akannya. Artinya Allah bersumpah akan memberikan rezeki kepada manusia. Sampai bersumpah tersebut berarti Allah marah dengan hamba-hambanya yang ragu akan rezeki yang Allah berikan kepadanya. الله سبحانه وتعالى تكلم عن هذه القضية في القرآن بشكل كبير، آيات كثيرة في التوكل، كيف نتوكل على الله، كيف نثق بالله سبحانه وتعالى، كثير آيات. Al-Quran menjelaskan begitu banyak tentang perkara mulia tawakal kepada Allah dan percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat banyak Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam ayat-ayat suci Al-Quran. وجعل المخرج وجعل الفرج في أمر واحد وهو تقوى الله سبحانه وتعالى. قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. Dan Allah Subhanahu wa taala mempusatkan kepada manusia agar lancar rezekinya dan diberikan Allah rezeki yang baik, yaitu dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti firman-Nya yang maksudnya orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah akan memberikan kelapangan dari seluruh hal-hal yang merepotkannya, kelapangan daripada semua perkara yang sulit baginya, dan Allah akan memberikannya rizki tanpa hisab. Dan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan yang maksudnya siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala atas perkara rizkinya, maka Allah lah yang akan mencukupkan rizkinya. فكيف نتوكل على الله؟ نحن نجب كل واحد منا نتوكل على الله، لا تخاف من رزقه، لا تخاف أنه يوم من الأيام لا يرزقك الله. الله خلقك سبحانه وتعالى، هو سوف يتكفل برزقك حتى آخر نفس من حياتك، لا تقلق. Bagaimana caranya kita supaya senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, percaya dengan Allah Subhanahu wa taala, berserah kepadanya, yaitu tatkala Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita, maka pastilah Allah sudah menjamin akan rezeki kita sampai nafas terakhir kita, maka jangan sampai kita sekali-kali takut akan perkara rezeki. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا الله واجملوا في الطلب. يعني اطلبوا الرزق يعني بهدوء، ليس بقلق وليس بشدة. اتقوا الله واجملوا في الطلب فإنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها. Di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yang maksudnya bertakwalah kepada Allah dan mintalah kepada Allah dengan permintaan yang baik. Minta dengan permintaan yang baik, dan tidaklah satu jiwa meninggal dunia sehingga dia sudah menyelesaikan atau menghabiskan rezeki yang Allah tetapkan untuknya. Maka jangan sampai kita mencari rezeki dalam keadaan takut, dan jangan sampai kita mencari rezeki dalam keadaan tergesa-gesa. Maka cari rezeki yang halal dengan tata cara yang baik, jangan takut, dan tetap tidak tergesa-gesa. خرج سيدنا ذنون المصري. ذنون المصري هذا كان خرج ذات مرة من المرات إلى الصحراء فرأى قنبرة، يعني طائرة في فمه بعض الطعام، ينزل هذا الطائر إلى تحت إلى الأرض يخرج له من جحر حية عمياء، فهذا الطائر يلقم هذه الحية عمياء لا تبصر، فاعتبر سيدنا ذنون المصري وتاب إلى الله وصار من أكابر الأولياء بسبب هذا الموقف. قال الله تكفل لهذه الحية العمياء الضارة ويرسل إليها هذا الطير
لكي يعني يطعمها، ألا يتكفل برزقه. فرجع إلى الله سبحانه وتعالى وتاب إلى توبة نصوحة، فصار الإمام ذنون المصري كلامه كثير وله كرامات كثيرة وله حكايات كثيرة رضي الله عنه وارضاه. Sayyidina Imam Dzannun al-Masri, beliau sebelum menjadi orang yang hebat, menjadi wali yang besar, beliau bukan orang biasa. Kemudian beliau pun di perjalanan, di jalan yang tandus, ternyata beliau melihat burung turun ke tanah. Ternyata ada lubang. Dari lubang tersebut keluarlah ular yang buta. Kemudian ular tadi membuka mulutnya dan burung tadi memberikan makanan dari mulutnya, jadi paruhnya, menyuapi makanan kepada ular yang buta. Tatkala Dzannun al-Masri melihat itu, maka dia pun kuat imannya, bertaubat kepada Allah sehingga menjadi wali yang besar, yang mana perkataan-perkataan beliau penuh dengan hikmah. Nah, maka beliau mengambil pelajaran yang besar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang hebat bahkan kepada ular yang buta dari jalur burung yang turun untuk memberikan makanan kepadanya. الله يقول في القرآن في هذا الكلام نفس الاطمئنان، يطمئن هذا الإنسان. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. أي دابة في الأرض لا تستطيع أن تحمل رزقها فوق ظهرها كما يفعل الإنسان. الإنسان فين يحمل رزقه؟ فوق ظهره عندما يذهب إلى العمل أو يأخذ الحب أو يأخذ الرزق فوق ظهره يحمله إلى البيت، لا يستطيع. قال وكأي من دابة، هناك دواب كثيرة لا تستطيع تفعل ما يفعل الإنسان وتحمل رزقها فوق ظهرها. قال وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyatakan suatu ayat juga yang dapat memberikan kita ketenangan jiwa tentang rezeki Allah yang Dia berikan kepada hamba-hambanya. Yaitu Allah Subhanahu wa taala menyatakan yang maksudnya, dan begitu banyak daripada hewan-hewan makhluk-makhluk Allah yang tidak dapat membawa rezekinya di atas pundaknya. Manusia itu setiap begawi itu membawa gawiannya itu di atas pundak, bermacam-macam. Tetapi banyak binatang yang tidak seperti itu. Kadangkala mengangkat rizkinya, makanannya di atas pundaknya, tapi manusia dapat membawanya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, Allah yang memberikan rizki kepada binatang tersebut dan juga memberikan rizki kepada kalian semua, dan Dialah Allah Zat yang Maha melihat, Maha mengetahui. علمنا هذا كله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كيف نتوكل على الله وكيف نثق بالله وكيف نقصد الله سبحانه وتعالى ونؤمن أن ما عند الله سبحانه وتعالى وما في قدرة الله أكثر بكثير مما في أيدينا ومما عندنا ومما نراه ونشاهده. Maka Nabi senantiasa mengajarkan kita untuk senantiasa bertawakal kepada Allah, percaya dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala, dan kita meyakini bahwasanya seluruh yang ada pada kita dalam kemampuan kita itu kecil dibandingkan dengan seluruh yang ada pada kekuasaan Allah dan apa yang akan Allah berikan yang tidak kita lihat sebelumnya. Sallallahu alaihi wasallam. Mari bersalawat, Allahumma shalli alaihi wa ala alihi. قال الله سبحانه وتعالى ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل ما في الدنيا فاني. الإنسان يفنى، الرزق يفنى، المال يفنى، الأولاد تفنى، كل ما في هذه الدنيا يفنى وما عند الله باق. فيجب على المؤمن أن يؤمن بما عند الله وما في يد الله أكثر مما في يديه. Seluruh yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang maksudnya seluruh yang ada di tangan kalian itu akan sirna, tetapi yang ada pada Allah itu senantiasa kekal abadi. Karenanya kita harus senantiasa percaya dengan apa yang ada pada Allah, bukan percaya dengan apa yang ada di tangan kita. Karena semuanya itu akan sirna. Keluarga kita akan sirna, seluruh harta kita akan sirna, anak kita akan sirna. Semua yang kita miliki yang di tangan kita itu seluruhnya akan hancur, akan rusak dan akan sirna.
tetapi apa yang ada pada Allah itu senantiasa kekal abadi. كان السلف الصالح عندما يكون الصباح يبيع الناس ويشتروا، إذا باع هذا صاحب الدكان هذا يبيع وجاء شخص آخر يريد يشتري منه، يقول له انظر إلى جانب إلى صاحب الآخر، هذا ما قد باع، ما قد يبيع، خذ منه. وإذا صاحبه هذا غير موجود يذهب إلى دكان صاحبه ويبيع له مثل ما باع لنفسه. ثقة عندهم، ثقة بالله واطمئنان أن الله سبحانه وتعالى سيرزقهم ويجلب إليهم الرزق، وأعظم سبب في ذلك تقوى الله سبحانه وتعالى. Ada beberapa orang yang soleh, yang hebat dalam muamalahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Sidin berjualan dan di sampingnya itu ada toko kawan Sidin, jadi sama jualannya, sama berparakan. Kemudian ada orang yang membeli kepada Sidin, ternyata beliau berkata, coba di toko atau di warung di sebelahku, karena dari tadi orang kedidan yang nukar di samping tuh. Nah, kalaunya orangnya kebetulan berjalan, maka beliau langsung yang melayani, memakai barang-barang yang teman Sidin berjualan, maka Sidin berjual sebagaimana Sidin menjual ampun Sidin sendiri. Nah, itu sebabnya adalah percaya dengan rezeki yang Allah berikan kepadanya dan senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. كان لا يفتح الدكان حقه والعمل إلا إذا قرأ القرآن، قرأ من دلائل الخيرات والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وصلى. وكان سيدنا الجنيد لا يفتح الدكان حقه إلا إذا صلى 300 ركعة لله تعالى. هذا محل عبادة ولا محل تجارة؟ هؤلاء هكذا كانوا يسألون من الله سبحانه وتعالى رضاه ويتيقنون أن أرزاقهم ستأتي كما كتبها الحق سبحانه وتعالى. Sebagian daripada orang-orang soleh itu setiap membuka tokonya itu tidak buka toko terkecuali dibacakan dulu Al-Quran. Ada yang bersolawat kepada Nabi berkali-kali. Ada yang bahkan di antara mereka yang sholat sampai ratusan rakaat dulu sebelum membuka toko. Itu toko atau musola kan tempat ibadah. Masya Allah, toko mereka pun menjadi tempat ibadah. Dan mereka yakin bahwasanya rezeki itu semuanya dari Allah. Maka dimulai dengan ibadah kepada Allah, barulah buka toko seperti Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. حتى البيوت إذا ما فيها الثقة بالله والصلاة الجماعة وتقوى الله والصلاة على النبي وقراءة القرآن سوف يكون أهلها فيه نوع من التعب والمشاكل والظلمة، حتى الرزق يكون قليل لأنه مخالف لأمر الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول الله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والشيطان ماذا؟ والشيطان يأمركم بالسوء بالفحشاء ويعدكم الفقر. الشيطان يخوف الإنسان من الفقر ويأمره بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة وفضل. فيجب أن نتيقن على فضل الله ومغفرته سبحانه وتعالى، فهو أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. Tidak hanya toko, bahkan rumah kita pun kalaunya tidak dihidupkan dengan sholat berjamaah, dengan baca Quran, dengan kebaikan-kebaikan di dalamnya, maka rumah tersebut menjadi sempit. Rasa berada di rumah itu rasa lapah, rezekinya sempit. Nah, jadi terasa kada nyaman berada di rumah karena tidak didirikan syariat Allah di dalamnya. Nah, maka harus didirikan syariat Allah di dalamnya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bahwasanya syaitan itu menjanjikan keburukan, menjanjikan kemungkaran, hal-hal yang keji kepada manusia, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan keampunan dan karunia kepada manusia. وقدوتنا كلها في ذلك سيدنا محمد سيد المتوكلين. Dan pengikut kita atau ikutan kita dalam hal ini ialah Nabi besar Muhammad SAW yang menjadi pemimpin orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Tidak pernah mencari sedikit pun dunia sama sekali. وكان يبيت 3 أيام أو 3 أشهر ما يوقد في بيت رسول الله النار. Bahkan kadang-kadang tidak makan sampai 3 hari, dan bahkan kadang-kadang berbulan-bulan beliau tidak
menghidupkan api di rumah. والله يجعلنا وإياكم من المتوكلين عليه. Semoga Allah menjadikan kita orang yang bertawakal kepadanya. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا يقينا صادقا. Dan semoga Allah memberikan kita keyakinan yang benar, ونسألك إيمانا كاملا. memberikan kita keimanan yang sempurna. ونسألك يا رب العالمين التوكل عليك حق التوكل يا أرحم الراحمين. Dan menjadikan kita orang yang bertawakal kepada Allah, tawakal yang sebenarnya. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا Dan jangan jadikan dunia menjadi puncak keinginan kita, ولا مبلغ علمنا dan bukan puncak pengetahuan kita, ولا غاية رغبتنا dan jangan engkau jadikan puncak daripada ولا keinginan. تسلط علينا من لا يرحمنا يا أرحم الراحمين. Dan janganlah jadikan pimpinan kami orang yang tidak sayang kepada kami. اللهم اقض حاجاتنا جميعا Kabulkanlah seluruh hajat kami, واشفي مريضنا جميعا sembuhkanlah seluruh sakit kami, واهدي ضالنا يا رب العالمين berikanlah petunjuk kepada orang yang sesat daripada وتب kami, علينا وعلى عاصينا يا رب العالمين berikanlah kami taubat, وحسن خواتمنا في الأمور كلها يا أرحم الراحمين. dan perbaiklah puncak daripada kehidupan kami. واجعل هذا المجلس وهذا المسجد ومن تردد فيه وصلى فيه مقبولا مرحوما منظورا يا أرحم الراحمين. Dan jadikanlah masjid ini dan orang yang senantiasa bolak-balik ke tempat ini diterima seluruh ibadahnya. اللهم اقبلنا على ما فينا ولا تحرم خير ما عندك لشر ما عندنا. Ibadah kami, dan janganlah engkau tegah daripada karuniamu kepada kami karena banyaknya salah kami. واعط كلا على ما في نيته يا رب العالمين. Dan berikanlah seluruh kami apa yang ada dalam hati kami بجاه سيدنا محمد dengan hak Nabi besar Muhammad, وبحق القرآن العظيم. dengan hak Al-Quran. تقبل منا وسامحنا واعف عنا Terimalah seluruh ibadah kami dan ampunilah seluruh dosa kami. واجعل أعمالنا خالصة ومقبولة يا أرحم الراحمين. Dan jadikanlah seluruh amal ibadah kami ikhlas karenamu dan diterima di sisi. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan jadikanlah akhir daripada yang kami ucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, عالمين بها متحققين بها. mengamalkan daripadanya dan benar-benar dengan di dalamnya. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jazah fi ratil atas. نجيزكم كما أجازونا مشايخنا في راتب الإمام الحبيب العارف بالله عبد الرحمن العطاس، كما أجازونا مشايخنا زي شيخنا الحبيب عمر، وأجازنا الحبيب خالد الصافي، كما أجازنا سيدي محمد هاشم بطاح، وفي قراءته صباحا خصوصا في المساء كل ليلة. أجزناكم كذلك في الذكر والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والقراءة القرآن، كل ما أجازنا به مشايخنا أجزناكم. Beliau mengijazahkan kepada kita membaca Ratibul Athos sebagaimana yang dijazahkan oleh guru beliau terkhusus Al-Habib Umar dan Syekh Hashim Wab, dan seluruh masyayikh beliau yang mengijazahkan Ratibul Athos kepada beliau, maka dijazahkan kepada kita semua. Dan beliau juga mengijazahkan seluruh hal-hal yang dijazahkan oleh masyayikh beliau daripada berzikir kepada Allah, bersolawat kepada Nabi, dan membaca Al-Quran. Maka kita baca semua atau kita ucapkan, kami terima ijazah. Allahu a'lam.